Joto no phaikha bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo, akhe phai di chung Isor ni kautma khnamo dei khe, tini yo bo somoi yo pho chung bo Kaubru audio Bible ni yo Chubagra Probhu Jisu Khristo ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Akhe lai thanngmo wo chung number 9 ni video chung khna ha, bo Kaubru audio Bible ni deing yo, tini yo khe number 11, bera kmamo ni kaurkeh. Msong sungchrama bo no se tini yo chung khnalai nai. Ar mi raisamo ni ching yo paithaoh ya ha ni jora tini chung joto chung khnalai na. Arphuh toima khangnai rao bai pap nang brouh rao bini kau khna ni hing ye sam wo phaising ha. Akhe Pharisai rao bai Tuimungma phrungnai rao, bo brouhha le pap nang brouh rao no tui ye se brao bai chálai ye tong ou, hing ye Jisu no saphi ha. Are ong khe, Jisu brao ni thing yo bo kaurkeh sa ha, Nrao ni bsing yo buktui brouh le bera ma 100 tong ye, aboro bsing ni maha kma sing khe, tre ma 99 no blung panthor wo bera ye abo kmanai maha no mai ya ha ni rtuh ye nai ya tong? Akhe bung abo no mai sing khe, bung bini kangkhong wo khaka ye bausa ye la ou. Abo ni bung nouh wo phai khe, bung bini pal rao bai para ni brouh rao no reingthum ye brao no sa ou, Ang bai khakchang soing di, tma hing khe, aini bera kmamo ang maiphi ha. Abo deino ang sakhnari yanou, bkha pherao ni nang ya brouh kaham 99 ni slái le keha pap nang brouh bkha pheraomo ni khe ye se kchuha wo le tre khakchangmo tongkhuh nai. Poicha kmamo. Akhe buktui broima le bini poicha lehchini lehha kma khe kupi sau ye nouh sih ye je mai ya ha ni khacheh khe rtuh ye nai ya tong? Akhe bung abo no mai khe, bini pal rao bai para ni brouh rao no reingthum ye, Ang bai khakchang soing di, hing ye bung sa ou. Tma hing khe, bini poicha kmamo maiphi mi. Abo deino ang sakhnari yanou, Isor ni angel ni buskang wo pho keha pap nang brouh bkha pheraomo ni khe khaka yag naima tong ou. Bsala kmamo ni kautma. Akhe Jisu sa ha, Keha brouh ni bsala takhunoi tong ou. Abo brao bsing ni chraiha mpha no sasa ha, Apa, nini sompoti tongmo ni je aini maipandra kláimo, abo ang no ri di. Are ong khe, mpha bini sompoti tongmo rao takhunoi no baoh ye ri ha. Abo ni gbang baluhthaih ya khosning abo chraiha le bini jesuh maipanda tongmo no thumpai la ye hakchalma zaga wo thanng ha. Akhe aro wo bung thih yama ni bini rang tongmo no spaipai khui ha. Bung spaipai thaoh khe abo ha wo asari ktor ong thanng ha, akhe bung kmamsa ha. Are ong khe, abo ha wo keha brouh ni thing yo bung gba ha. Abo bung gbamo brouhha bai panthor wo ouh mruh ni bung no hoih yag ha. Arphuh bung ouh chámo ouhha no houhpung ye chá ni mchu yag ha. Himba keha brouh pho se bung no mungha pho ri ya. Himba bung arphuh khe choungkhlai ye ma sa ha, Apa ni gabur rao le asuh gbangma ong tong ye se, kari ye ma chá phi ye tre se tuisaphimai ou. Himba ang le houhkhoi ye se thoinaiha lei. Are ong mi, ang jepho bahcha ye apa ni thing yo thanng ye bung no se sasi yanou, Apa, ang le kchuha wo tongnaiha bai nini thing yo dera ha. Ang le tre bsala hing yag ni pho mchang ya. Ang no nini keha gabur dei khe se toingsi di. Are hing ye bung bahcha ye bini mpha ni thing yo pherao ye thanng ha. Bung kchal wo tong phuh ni ching yo mpha bung no nuhsao khe, kha base ha, akhe khaihnang ye bung no gbaoh mtom su ha. Arphuh bsala bung no sa ha, Apa, ang kchuha wo tongnaiha bai nini thing yo pho dera ha. Ang le tre bsala hing yag ni pho mchang ya. Himba mpha bini gabur rao no sa ha, Daiphroiphroi rri hamthaohmo tuibi ye kaingri di, akhe bini yaksoi yo yakstam kaingsingri di, akhe yakoung wo jota kári di, akhe bera saoh kaham kaham no la ye thaih di, phai di, chá ye khusi khe tonglai na. Tma hing khe, bo angsala thoi ye thanngmo thangphi ha, akhe bung kma ye thanngmo mai yagphi ha. Akhe brao khusi khe tonglai ha. Arphuh bini mta houhgra khe kheto wo tong mi, bung phai ye nouh ni samm wo sdeh khe rchahmo msuhmo bai khe bsalaimo khnaphai ha. Akhe bung keha gabur no reinghoih la ye swunng ha, Tma poto? hing ye. Akhe abo gaburha sa ha, Mphaiyong phai mi, mpha song, bera bsa saoh kaham kaham no thaihlai mi sei, tma hing khe, mpha bung no kaham kaham khe maiphi mi. Himba bung gingsa yag ye hahsoing ya ye tong ha. Bini mpha baihkhouhbi phai ye bung no sto ha. Himba bung mpha no kau yachaoh ye sa ha, Nai di, bosuh borsi gbangma ang nung no tang ye chári tongmo, akhe nini kau no thaiha pho khui ya ye la tongmo, are ong pho nung aini chlaha pal rao bai khusi khe chálai mainamo dei ang no poingsa maha pho ri ya. Himba abo bsala nini jesuh tongmo no kosbi rao bai tong ye spaipai khuinaiha phai kha hing khe, nung bini bandra wo le bera bsa saoh kaham kaham nai ye thaihphi ou. Akhe mpha bung no sa ha, Are bsa, nung le ang bai se tongphlai ou, are ong mi aini jesuh tongmo no nini sei. Taoh wo le khusi khe se khakchanglai yag naima sei. Tma hing khe, nphaiyong thoi ye thanngmo thangphi ha, akhe kma ye thanngmo mai yagphi ha. Akhe takhu rao, tini yo le chung bo Isor ni kautma chung khnalaimo bosuh wo nung nai, are mi bo Isor ni kautma the the ni chung khnalaimo dei khe buskang wo bo uchih video chung mai saophi nai bo Kaubru audio Bible ni deing yo. Akhe nrao se taoh wo se bo Isor ni kautma no nang khna ye tongmung khe, Lebi phaimo sar Mathai Mark ni kautma rao no nrao playlist wo tong ou, aro wo snampai tongmo nrao thanng ye khnalai di. Akhe nang khnanai le khnaphi tong pho no, akhe je jon taoh wo pho Isor ni kautma no khna ya khorang bo panda wo nrao share khe di, akhe comments pho rilai di. Nrao bodei khe chung phathar wo baihkhouh ye chung samung tangphi mai ya pho no, nouh wo tong ye pho, nini keha share khemo bai, nini keha like khemo bai, nini keha comments rimo bai khe no tini yo chung Isor ni kautma hathaohmo zaga wo pho chung souhnai hing ye ang ma chung joto share khelai na, akhe bo bai no Isor joto no kta khe srabo ri thou.